Tak sesaat pun teringat ku yang selalu mengingat. Di sana ku bukan yang utama, di sana kau terlihat bahagia. Kau bahkan tak sesaat pun teringat ku yang selalu mengingat. Lagi kuat menghadapi kebijakan PPKM, pedagang di kawasan Malioboro, Yogyakarta akhirnya mengibarkan bendera putih di sepanjang jalan. Bendera putih ini sebagai simbol berkabung dan tanda menyerah atas kondisi perekonomian pedagang yang semakin terpuruk. Jalan Malioboro sangat terkenal dengan para pedagang kaki lima yang menjajakan kerajinan khas Jogja dari warung-warung lesehan di malam hari yang menjual makanan gudeg Jogja, serta terkenal sebagai tempat berkumpulnya para seniman yang sering mengekspresikan kemampuan mereka. Seperti bermain musik, melukis, happening art, pantomim, dan lainnya. Namun, semua itu sekarang hanya sebuah angan-angan belaka. Di masa PPKM ini, banyak pedagang kaki lima yang mengibarkan bendera putih karena PPKM yang masih berkepanjangan. Tentunya harapan untuk kota Jogja tercinta ini akan segera kembali seperti semula dan sedia kala. Miris memang, saya sebagai warga kota Jogja, kangen akan kota wisata ini. Cuplikan dari TV One yang mengabarkan begitu mirisnya pedagang kaki lima sudah mengibarkan bendera putih. So, pastinya kita berharap Jogja semakin membaik. Ini saya mencoba jalan malam ini sebelum akses ditutup. Doa yang terbaik apa untuk kota Jogja tercinta kita ini? Tidak ada tendensi apa-apa dalam konten saya ini. Saya hanya sebatas menikmati atau kangen dengan suasana Malioboro di malam hari. Semoga bermanfaat dan pastinya mohon doa dan support untuk Jogja tercinta kita ini, Jogja membaik. Mohon dibantu klik like, comment, and share ke seluruh warga Jogja untuk support Jogja yang indah, Jogja yang ngangenin, Jogja sebagai kota wisata yang hebat. Terima kasih sudah menonton. Tetap semangat, optimis, dan disiplin protokoler. Bye-bye. Kau bahkan tak sesaat pun teringat ku yang selalu mengingat. Di sana ku bukan yang utama, di sana
kau terlihat bahagia. Kau bahkan tak sesaat pun teringat ku yang selalu mengingat.